سلام به شما عزیزان. امروز کلاس دوم شناخت صلیب یا در واقع کلاس صلیب در کالج حیات نو هستش با معلم عزیزمون پاستور یا شبان Steve Trivnio. Steve, this is our second class. Welcome again to our classes. Thank you. To our college. All right, so last week we talked about part 1. This is the second part of our class. We like to hand over the class over to you. So let's talk about the theology of the cross. پس میخوام درباره تئولوژی صلیب صحبت کنیم. We talked last week about the Apostle Paul coming in with this laser-like focus. بس درباره پولس رسول در اول قرنتیان صحبت کردیم که با یک تمرکز بسیار به خصوصی میاد و آیات رو میخواد با کلیسای قرنتیان صحبت بکنه. And he's approaching this from, I have a body of believers that are carnal, that need to be ushered into spiritual growth and maturity. They're participating in all kinds of sins. And what's the message, what's the conversation that I'm going to have with this group? و بعد میاد که پولس داره میگه که خب من میخوام با یک کلیسای قرنتیان صحبت کنم که در با گناه داره آمیزش میکنه، گناه رو قبول کرده، باید به طور خیلی به خصوصی باشون صحبت کنم، اونها رو آگاه بکنم، چه چیزی رو باید به این کلیسا بگم. And he says we need to go back and we need to revisit the foundational truths that I taught when I was with you. برمیگرده میگه پس برگردیم به ستونهای اساسی ایمانی که من با شما در میون گذاشتم در ابتدای ایمانتون. And so in 1 Corinthians chapter 2, در اول قرنتیان فصل دوم verse 2, آیه 2 میگه که that. زیرا عزیمت نکردم که چیزی در میان شما دانسته باشم جز عیسی مسیح و او را مصلوب. So Christ and him crucified پس در واقع مسیح و مسیح مصلوب شده captures the entire essence of the gospel. در واقع کمال اسانس اساره انجیل هستند. Let's talk about what makes Christianity different from every other world religion. بگذارید شرح بدیم که چه چیزی هستش که مسیحیت رو با تمام مذهب‌های دیگه دنیا بینشون فرق می‌ذاره. What makes it different from every other world religion is the cross. چیزی که بین ما در مسیحیت و ادیان دیگه فرق اساسی می‌گذاره صلیب هستش. There is no other movement, there is no other system of belief which at the center is the shameful humiliation of its God. هیچ نوع مذهب دیگه‌ای نیست در دنیا که در واقع در مرکزش، در هستش، در اسارش اتفاقی که همه چیز به اون برمیگرده شرم بی‌نهایت خدای اون مذهب هستش روی صلیب. So when you think about all of the ways that God wanted to reveal himself, why did he choose the cross? اگه میخوام تصور کنیم که هزاران نوع و متد مختلف بود که خدا خودش رو بتونه به مردم نمایان بکنه to show himself، چرا صلیب رو انتخاب کرد که خودش رو نمایان بکنه؟ And he chose the cross و او صلیب رو انتخاب نمود because he is love. God is love. به خاطر اینکه او محبت هست. خدا محبت است. One of the most famous proclamations in all of the Bible is John 3:16. یکی از دیگه تقریبا بهترین شناخته شده ترین آیات کتاب مقدس یوحنا 3:16 هستش. For God so loved the world چون خداوند اونقدر آدمیان رو دوست می داشت that he gave. که یگانه فرزند خودش رو داد. He gave heaven's best. بهترین های آسمان رو هدیه داد. His only begotten son. یگانه فرزند خودش را. And that whoever believes into Jesus و هر کسی که به عیسی مسیح ایمان آورد would have life, eternal life. زندگی جاویدان را خواهد داشت. So at the heart of the gospel is the story of God's love. و در واقع در اسانس یعنی در قلب انجیل داستان محبت خدا هستش که داره بیان میشه. It's a story of God's generosity. در واقع داستان فیض و رحمت و بخشش خدا هستش که داره بیان داده میشه. And Jesus said,
No greater love has anyone than this, than he who would lay his life down for و his هیچ friends. نوع محبتی ماورای این محبت نیست که دوستی جان خودش را برای دیگری فدا بکنه. That's right. So, the gospel is a beautiful love story. پس در واقع انجیل یک داستان عشق بسیار زیبا و رمانتیکی هستش. And at the center of this love story is a God who willingly allowed himself to be broken and to be bruised for us. و در مرکز و هسته این داستان خدایی هستش که حاضره که برای فرزندان خودش یا برای خلقت خودش رو مجروح اجازه بده مجروح بشه و از خودش کاسته بکنه، یعنی از خودش بزنه. So if you ask yourself the question, why the cross? پس اگه میخواین سوال بکنین از خودتون چرا صلیب؟ You know, God could have chosen any method, خدا میتونست هر نوع متدی رو استفاده بکنه، but why choose the cross? ولی چرا صلیب رو انتخاب میکنه؟ Why allow himself to be put to shame and humiliation? چرا اجازه بده که زیر شرم و حمله و بی حرمتی دیگران قرار بگیره؟ And I believe this is the reason. ایمان دارم که این دلیلش اینه. Because Jesus came to completely wreck the wisdom of the world. به خاطر اینکه عیسی مسیح آمد که کاملا حکمت دنیا رو چه کار بکنه؟ خراب بکنه. God came to reveal his character. Christ is the representation of the fullness of God's nature and character. Say that again. Jesus is the full representation of God's nature and character. پس بنابراین عیسی مسیح نماینده کامل پدر آسمانی هستش و کاراکتر و شخصیت پدر آسمانی هستش. So when we see the cross, وقتی ما صلیب رو می‌بینیم، when we see the sacrifice, the humility, the foolishness, the weakness of the cross, وقتی ما ضعف صلیب رو می‌بینیم، حقارت صلیب رو می‌بینیم، اون در واقع به نظر میرسه که واقعا خرابی و شکست صلیب رو می‌بینیم. God is revealing an aspect of his nature. پدر آسمانی داره علنا یکی از صورت‌های خودش رو یا یکی از جلوه‌های خودش رو از شخصیت خودش رو نمایان میکنه. And I guess the question then becomes, it's a good question because somebody's going to ask it right now. What are we seeing? What aspect of God do we see in the foolishness, the brokenness of the cross? And I'm going to say what I ask you. Okay. پس من سوال کردم که علنا پس ما چه جلوه و صورتی از خداوند رو میبینیم وقتی ما حقارت و شکست و مجروح شدن صلیب رو میبینیم؟ I believe what it reveals to us من ایمان دارم آنچه که برای ما مکاشفه میکنه is the true nature of God, طبیعت واقعی خدا رو، and that is this, و این طبیعت واقعی خصلت واقعی اینه that God که خداوند متینه، یعنی با متانته، یعنی شخصی متین هستش. God is humble. پس خدای ما خدای متینی هستش، خدایی هست با متانت و غروری در او نیست. There is no pride in him. Wow. And that's important. That's very, very important because, you know, almost invariably everybody who thinks about God because of his unlimited power, they think that you have to have a sense of pride in him, you know, and that pride comes with authority and power. Can we say then that he is a humble God, yet he retains his power and authority through humbleness? And that's what gives him the power and authority he has? And this is why it wrecks the wisdom of the world. Because what God actually reveals to us through Jesus and through the cross is that power and authority is expressed through humility. Okay, wow, that's so powerful. All right, پس من یه سوال کردم. گفتم این در واقع درک ما از خدا این هستش که
خداوند چون قدرت بی انتها و بی نهایت داره، بنابراین باید به یه نحوی در غرور باشه یا غرور داشته باشه یا مقامی داشته باشه و غروری در این مقام داشته باشه. ولی علنا آنچه را که صلیب به ما میآموزه این هستش که اقتدار واقعی، قدرت واقعی در متانت میاد، در خدمت میاد، در پاشوری میاد، در متانتی میاد که ما در صلیب میبینیم. So real authority, real power comes through humility. That's right. Yeah, that's really Well, and I would say that real power and authority, قدرت واقعی و اقتدار واقعی، the ultimate expression of that is humility. بهترین نمونه و الگوی اقتدار واقعی و قدرت واقعی متانت یا نوع زندگی پرمتانت هست. The real expression of that is generosity. بهترین نماینده یا الگو یا نمایش اقتدار، نمایش قدرت چیز بوده، دست و دلباز بودن هستش، به دیگران دادن از اساره زندگی خودت هستش. You see, we have to remember, Mani, Yeah. that all of the systems of the world are run by Satan. باید فراموش نکنیم عزیزان که تمام سیستم های دنیوی رو شیطان داره الان اداره میکنه. That's right. That means the political systems سیستم های سیاسی of power, قدرت they're ultimately run by Satan. و در واقع در انتها در زیر دست The شیاطین financial هستن. systems of the world, سیستم های اقتصادی دنیا، the military systems, سیستم های نظامی دنیا، all of the systems that we see in the world today, تمام سیستم ها، ارگانیزیشن ها و اقتدارها، Satan is the god of this world. خدای اونها خود شیطان هستش. And perhaps one of his greatest systems in the world today is the religious system. و یکی از بهترین سیستم هایی که در زیر کنترل شیطان قرار داره سیستم های مذهبی هستش. That's true. So Absolutely true. this is why the wisdom of God بنابراین حکمت خدا has the appearance of being foolishness to man. به نظر میرسه که احمقانه هستش در مورد حکمت دید انسان. The political system of Jesus' day, the Roman Empire, سیستم سیاسی زمان تاریخی عیسی مسیح که در واقع دولت چیز بود، روم بود، they couldn't accept Jesus نمیتونستن مسیح رو قبول کنن because he wasn't a political or military might. به خاطر اینکه نه یک قدرت نظامی بود نه یک قدرت سیاسی بود در خودش. He was not on the top of that system. اون بالای در مقام والای هیچ کدوم از این دوتا قدرت ها قرار نداشت. Caesar was on the top of that system. قیصر در بالای اون قدرت نظامی و سیاسی زمان خودش بود. Emperors were on the top of that قیصرها و system. امپراتورها بودن. Now, in the Jewish culture, در فرهنگ یهود the religious leaders رهبران مذهبی were on the top of their system. در بالا و مقام‌های والای سیاسی و The Pharisees اجتماعی خودشون بودن. فریسیان and the judges و قاضیان and the lawyers, و وکیلان they were the leaders on top. اونها رهبران بودن و در مقام‌های بالا قرار داشتن. Jesus came in مسیح میاد not on the top, نه در بالای این مقام‌ها but on the bottom. ولی در پایین این مقام‌ها خودش رو قرار میده. He did not enter in through the political system. این خودش رو در سیستم سیاسی وارد نمیکنه. He didn't even enter into the religious system. حتی در سیستم مذهبی خودش رو وارد نمیکنه. So the ones who resisted Jesus the most پس کسانی که بیشتر از هر کسی دیگه با اون مقاومت کردند are the ones who are on top. اونهایی هستن که در مقام‌های بالا قرار The داشتن. ones who were exercising authority and power. اونهایی که داشتن اقتدار و قدرت رو در اجتماع به دست آورده بودن. And Jesus came و عیسی مسیح میاد and he gave attention to those who were weak. توجه میکنه به اونهایی که ضعیف هستن و در پایین مقام‌ها قرار دارن. To those who were on the bottom. به اونهایی که در پایین اجتماع، در نقاط پایین‌ترین نقاط اجتماع قرار دارن. And he said this, و این رو میگه if you want to be great اگه میخوای در مقام بالا قرار بگیری in God's kingdom, در ملکوت خدا become like a child. مثل یه بچه شو. چی منظورت چیه؟ آره من That makes no sense. هیچ نوع
It's not هیچ نوع logical. منطقی و هیچ نوع لوژیکی درش نیست. We have no categories for that in our human thinking. هیچ نوع درکی از این در تجربه انسانی و اجتماعی انسانی نداریم. So in our minds, پس در فکرمون if we want to become great, اگه میخوایم ما جلال پیدا کنیم و قدرت داشته we باشیم have to amass more wealth, باید قدرت مالی بیشتری رو به دست بیاریم، more power and authority. باید We have to have a greater position. اقتدار بیشتر و پوزیشن های والاتری رو به دست بیاریم. So Jesus came to completely wreck that system. مسیح اومد که این سیستم فکری رو یا این سیستم درک ما رو از قدرت و اقتدار دنیوی رو کاملا خراب بکنه. Actually it's an oxymoron. It's like he comes in the opposite of what our logic tells us to bring in the reality of the gospel. So can we say this, that the cross stands in complete opposite 180 degrees 180. of human wisdom Yes. and human understanding. Absolutely. Okay. پس میتونیم بگیم this is the point. Yeah. که صلیب خداوند 180 درجه در تضاد، یعنی در مقابل حکمت انسانی و درک انسانی قرار میگیره و داره و هر چیزی که صلیب نمایان میکنه 180 درجه 180 degrees مخالف درک انسانی و فکری اجتماعی ما هستش. That's correct. So now in that context, پس در این درک listen to the Apostle Paul. میخوام که به پولس رسول نگاه He بکنیم had this understanding of the cross. و این درک رو از صلیب پولس داره. So read from verse 2 all the way to verse 5. پس با هم دیگه از آیه 2 تا 5 در اول قرنتیان فصل دوم میخونیم و میگه let me just find myself here. Okay. و من در ضعف و ترس و لرزش بسیار نزد شما شدم و کلام و وعظ من به سخنان معنای حکمت نبود، یعنی بر طبق حکمت نبود، بلکه به برهان روح و قوت بود تا ایمان شما در حکمت انسان نباشد بلکه در قوت خدا. So you see, Paul comes and he says, look, because he understood the cross, به خاطر اینکه پولس صلیب رو درست درک کرده بود، weakness, ضعف that wasn't something he needed to hide. احتیاج نبودش که ضعف خودش رو قایم بکنه. That's very important point. I'm going to get to it later, but continue. Yeah. Well, let me say this because Sure. it just came out to my mind. Most pastors, most leaders, most of us who are in any level of ministry, we create a culture within our churches where we say it's okay to struggle, but the reality is we don't value weakness, we tolerate it. بیشتر ما واعظین، بیشتر ما خادمین در کلیساها محیطی رو به عمل رسوندیم که با اینکه میگیم که خب دنیا به انتها نمیرسه که یه مقدار ضعف داریم، ولی نمیایم در واقع ضعف‌های خودمون رو جشن بگیریم یا ضعف‌ها رو در واقع جلال بدیم. Is it to celebrate our weakness? Is that what the term that you use, or what was the term that you use in the church that we don't value it? Value it. Okay. ما نمیایم ارزش قائل بشیم برای ضعف‌ها، بلکه در واقع میگیم که باید تحمل بکنیم ضعفمون. We have to just tolerate it. And that's a huge difference with valuing versus tolerating it. پس در واقع یک فرق اساسی وجود داره که در کلیسا یکی ضعف‌ها رو براش ارزش قائل بشه به جای اینکه در کلیسا بگیم که بعض ضعف‌ها رو تحمل بکنیم. You know, in this culture, I notice that people, the leaders, first of all, don't want to show weakness. They think that it is somewhat problematic if people see weakness in them as leaders. I think that they also feel like it takes away from the gospel message if they see this weakness in leadership. And I think that's exactly the opposite. Yeah, because what if Jesus took that position? What would have happened? It would be a mess. He wouldn't have not gone to the cross. Yeah. به نظر میرسه که ما به عنوان خادمین احساس میکنیم که اشتباهی که عزیزان در ما ضعفی ببینن،
اشتباهی که در ما ببینن که ما در جنگ و جدال هستیم خودمون، چون میخوایم که قدرت رو نمایان کنیم، میخوایم که علنا به مردم نشون بدیم که ما کس و کاره هستیم، ما تونستیم بر مشکلاتمون برتری پیدا کنیم، پیروز بشیم. ولی اگه چنین پوزیشنی رو مسیح میگرفت که هیچ نوع ضعفی نیست، پس هیچ وقت به سمت صلیب نمیرفت. You know, many times in preaching in the Iranian church, I would openly tell people that what I was struggling with sometimes, that I was having my inner struggles. And people used to come and say, don't say that. Don't tell people that. People just can't tolerate it or can't accept it. They'll judge you. They get confused. And I was like, but that is who I am. And it becomes a way to expose those who truly do not understand the gospel. Exactly. And I'm thinking that's probably one of the most powerful sermons, powerful moments I ever had in church, ever in my life, where when I was in my weakness, where I expressed people where I was struggling. And it was the moment where people really connected with me. And I think that, yes, I would be shamed. Yes, I was judged. Yes, people had an opinion of me. I remember one time, and I will say that in Farsi, but I think it's good. I said to someone that I was struggling with thoughts in church years ago. You know, thoughts. Yeah. The next week, 2 or 3 families didn't show up in church. And when I called and say, why are you not coming to church? They said, we don't want you to see our wives. And it was, I was their pastor for 9 years at that time. Wow. And it was... That's devastating. That was devastating that they had such a limited love for me. But that was also, and it was like... And it was because it was a refusal for them to acknowledge the own sin in their heart as well. Exactly. And I thought that people would say to me, you know, that people said, see, we told you not do that. See what they do. I said, but that is okay. I need this to be out there because this is my freedom. This is my liberty. This is my strength. So finish that thought, and then I want to connect the dots I think on it's this good deal. to mention it. Yeah, finish that. من یادم هستش که در کلیسا خیلی بارها بود که من به عزیزان میگفتم که ضعف‌های من چیه؟ جاهایی که داشتم خودم جنگ و جدال روحانی داشتم، جایی که در افکارم در ضعف بودم و خیلی مواقع مردم میگفتن مانی اینو نگو، مردم تحمل ندارن شنیدنشو، مردم انتقاد میکنن، تو رو زیر قضاوت قرار میدن، ایمانشون سست میشه. ولی گفتم ولی من در اینجا هستم، من خودم یه انسانم، من بیشتر از اونها نیستم و در واقع وقتی درباره این ضعف‌ها صحبت میکنم بهترین موعظه ها رو میتونم بکنم. یادم نمیره که سالیان سال پیش در کلیسا با بعضی از عزیزان در یک جلسه کلیسایی اعلام کردم، گفتم که من دارم در افکارم مشکل دارم، بعضی وقتا باید دعا کنم که خداوند منو در فکرم آزاد بکنه، در افکارم من رو رها کنه از شهوت و غیره. هفته بعدش 2 تا از خانواده‌ها تو کلیسا نیومدن. این داستان خیلی سالیان پیشه. بعد وقتی پرسجو کردم که چرا نیومدن، گفتم ما نمیخوام شما خانم ما رو ببینید تو کلیسا، خانمای ما رو ببینید. اصلا قلبم ریخت، دلم اصلا مصلوب شد، خیلی ناراحت شدم. من شبان این عزیزان بودم برای 8-9 سال و گفتم ای وای. بعد برنامه گفتم دیدی بهت گفتم که مردم نمیتونن اینا رو تحمل بکنن. ولی به اینجا رسیدم، کسی که واقعا انجیل واقعی رو میخواد درک بکنه، کسی که واقعا میدونه دلیل آمدن انجیل چیه و صلیب خداوند عیسی مسیح چیه، این هستش که باید ضعف رو در آغوش بگیره، از ضعفش فرار نکنه، بلکه ضعف رو بهش ارزش قائل بده. چون کسی که واقعا صلیب رو درک میکنه ضعف همدیگر رو هم درک میکنه. ضعف همدیگر رو درک میکنیم، برای ضعف‌های همدیگه دعا میکنیم و در واقع اون ضعف برای ما نمونه ای از صلیب میشه. You know, that is exactly what I think is missing in the church, is that openness, is an understanding of that weakness that is inherently what really brings the presence of God in our midst. Oh, absolutely. So, weakness ضعف is, when we look at weakness in the Apostle Paul's life, وقتی به ضعفی که در زندگی پولس رسول قرار داره نگاه می‌کنیم، what you see a progressive revelation of his own weakness. ما در واقع یک مکاشفه‌ای تدریجی ولی دائمی رو از زندگی او می‌بینیم که در ضعفش داره چجوری زندگی می‌کنه و رشد می‌کنه. To the point where
by the end of Paul's ministry, در انتهای خدمت پولس رسول he ends up saying that he's not even worthy to be in the same line with the apostles. برمیگرده میگه من حتی شایسته نیستم که با دیگر رسولان در یک مقام قرار بگیرم. That's amazing. واقعا عجیبه. So he progressed downward. در واقع به جای اینکه به اوج برسه و بگه که حالا که من تمام این کلیساها رو بنا ندارم made all these churches and تمام این کلیساها رو بنا کردم به تمام غیر یهودی و جنتایلز انجیل رسوندم، ولی برمیگرده میگه نه، در واقع جلالش در پایین رفتن به دست میاره. He gets his glory from going downwards. جلالش رو در پایین رفتن و در واقع در متانت به دست میاره. In humility. So the story of the gospel داستان انجیل is the story of the cross. داستان صلیبه. And it's what makes Christianity different, the God of Christianity different from every other religion. آنچه که خدای مسیحیت رو از خدای تمام ادیان دیگه منحصر فقط جدا میسازه is humility. متانته. That the God who was rich آن خدایی که ثروتمنده became poor. فقیر میشه. The God who was strong خدایی که نیرومند و قدرت داره became weak. ضعیف میشه. The God who was all wise خدایی که حکمت کامل داره allowed himself to appear foolish. به نظر خودش اجازه میده که به نظر دیگران کم حکمت به نظر برسه. And he did this و این کار رو انجام میده to show that the systems of the world, the wisdom of the world و میاد نشون بده که سیستم های دنیوی، سیستم های اقتصادی، نظامی و غیره و قدرت و مذهبی is an illusion. تمام یک چیز تصویریه، واقعی نیست، فقط یک شباهتیه، یک تصویری سایه‌ای هستش. That true freedom, که در واقع آزادی واقعی، true power قدرت واقعی comes from allowing the cross to bring us downward. وقتی به عمل میرسه، وقتی مقام ها به دست میاد، وقتی جلال به دست میاد، وقتی قدرت به دست میاد که اجازه بدیم که صلیب عیسی مسیح به ما کمک بکنه که ما در زندگی پایین بریم تا بتونیم یک روزی رستاخیز رو تجربه کنیم. This downward mobility, as you have called it, حرکت پایینی is what brings us into the brokenness that allows life to come out of us. That's right. This downward mobility. It's what brings us into the presence of God. در واقع این حرکت پایین، این حرکتی که از آسمان به پایین، این حرکت دفع شدن، این حرکت شکسته شدن اجازه میده که ما در حیات مسیح با او سهیم بشیم، در حیات خدا با او سهیم بشیم، در حیاتی که در رستاخیز روح القدس میاد. بنابراین صلیب اسانس کلیساست، اسانس انجیله، اسانس ما هستش. درک درست صلیب، درک درست پدر آسمانیه، درک درست حیات واقعیه، درک درست اقتدار واقعیه، درک درست زندگی واقعی مسیح هستش. تا هفته آینده.